Haste habangni rang sokbaimani yagulo phano ADC ni retired employee rokno lai thangnai talchi chuku jora romwi rwjakliya pension ni rang. Aboni bagwi paithago ADC haphangno hati barsani jora khawi rwkha pension ni rang maya retired employees rok. তাহলে আমরা প্রথমে তারপরে অনেক করছি sir. Laithani talchi chuku jora romwi neta montri tei ADC haphangni kuchuk ojamarokni tangnogo laisumang laisumang yaklap samkha ADC ni retired wngjak employees rok. Phiyaba borokni kwpalo mililiya pension ni rang. ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no khobwi kwbangma neta montri rokni thani thangwi borokni jwngjalni kokno sawibo khwnarwi naikha borok. Laithanai kisijak sal swkangono Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma bai bo malai kok salaikha borok. Phiyaba khoroksani thani phano manliya jwngjalni yokmung. ADC haphang khe sao pension rwnani bagwi haste haphang rang rohorya hwnwi. Phiyaba haste haphang sao ADC ni thani rang sogwijak hwnwi. Abono karwibo ADC haphangni thani rang puisa bukcha se wngjak hwnkhe bahai khe lakh lakh rang swbaiwi London berai lai tong hwnwi bo kasui phaikha kok silsamung. Kok silsamung tisanairok CPIM bo ya, Congress bo ya eba kebongnai bodolni neta montri rok bo ya. Jotono ADC haphango sebo khlainai tong kosong bororok. Paithago tangsalo haino hai pension ni rang manya issue no twiwi ADC ni CEO bai malainani thangkha retire wngjak employees rok. Phiyaba CEO office o kwrwini bagwi additional CEO tei ADC ni kubun ojomarok bai malai kok salaikha borok. Phiyaba borokni swngmungni kaisa phirokmung kwrwi ADC haphangni kuchuk ojomarokni thani. Aboni bagwi damsa jora romwi ADC haphangni kuchuk ojomarokni tangnok kitingwi gerep laikha retired wngjak employees rok. Aro nini interest dong. Nini interest office na? এই যে আমাকে তেমন বাসায় বলে। এই কথা বলে আমার রাগ হলো। আমরা খারাপ হলো। স্যার, আমরা রিটায়ারমেন্টে গেছি, আমরা যে টাকা টিকিট আছে এখানে। স্যার, এই তো একসঙ্গে আইছে, একসঙ্গে গাড়ি দিয়ে আইছে, একসঙ্গে প্রপোজাল জমা দিছে, একজন পাইছে, আরেকজন পাইছে। এরকম তো ধরে, তারা সব আছে এখানে, একজন পাইছে। আছে। আর এখন কেস আছে, একসঙ্গে আইছে, একসঙ্গে যারা 2024-এ জানুয়ারিতে গেছে, তারা কিন্তু পাইছে না। যারা জুনে গেছে, তারা পাইছে। তারা পাইছে, এরকম আছে। আপনি খবর নেন না, এরকম আছে। গাড়ি ছাড়া অনেকে পাইছে, অনেকে পাইছে না। এই যে কমিউটেশনটা না দিয়েই যে কাটটা আছে পেনশন, এটা কিন্তু খুব স্যার, আরো, স্যার, আরো Aboni bagwi paithago hati barsani bisingo ADC haphang sanction letter rwi manya hinkhe hasteni joto lukurokno logio twi lamao ongkhornani tamrokmung rwkha retired wngjak employees rok. Abo hai kheno pension ni rang rwi manya hinkhe bithi chawi thwinani phano ADC haphangno bithi pai rwsidi hwnwi kha yokjakmani kok saka pension ni rang maya retired wngjak employees rok. Tini haino hai nokni bwskango chwng kok sana muchungkha. Karon chwng ADC ni employee rok chwng onek somoi romwi rang mayani bagwi chwng tini haino hai oro phainani nangkha. Tabuk 19 mas running tongo, 2023 ni kisu tongo, 24 ni tai, tabuk 25 ni June jora obo hai maya wng tongo. Hwnkhe chwng tini oro CEO bai, deputy CEO bai, sini additional CEO bai chwng malainani nangkha. Tangwi hwnmale chwng aswk dirghodin maya wng tongmani bai chini paribarik belai khe hamper wngkha. Aboni bagwi chwng tini o twino kok salainani phaimani. Phiyaba chwng tabuk poito chwng abo surahana lama nukya. Ekmatro chwng kok rwkha, o masni 30 tarikni bisingo chini sanction order rwna nangnai. Tei agami July ni 10 tarikni bisingo protektani account o rang hamna nangnai chwng o kok rwkha. Chwng jodi obo maya hwnkhe chini next podikhep chini romnai chwng, abo chwng tabuk saglak, chwng bumdi podikhep romnai, abo tamo chwng lama romnai, abo chwng mutungnai. Karon hwnkha khe chwng obo hai chini jibono chwng nukya kho, chakri 40 ta borok bosor chakri khlaino obo hai pension maya. Abo belai kheno chini paribarik hamper wngkha. Karon tangwi hwnmale chwng ekdin choli thanani se chwng tabuk choli maliya. Kintu prothoma chwng goto bosoro chwng kongkhomo oro CM bai 29 tarik March o chwng meeting phuru borok sao. Borok budget kwtal. Tabuk 25-26 ni budget kwtal rokno rwnani chesta khlainai hwnwi hwnmani tabuk June phaikhe tabuk maya. Aboni bagwi chwng haino hai chwng bok bai kok salaini nangkha. Karon tangwi hinkhe chwng usa amni age chwng 16 tarik chwng Maharaj bo malaikha, bo ba 15 tarik bo sao tei 2 mas nasing. Hinkhe chwng o bakhe bakhe cholnai. Prosasonik o jara prosason tongnai borok 2 mas nasingdi hino projarok. Maharaj hino 2 mas nasingdi. Ta office chwng 2 mas nasingdi khe chwng koi mas nasing manai. Obo hai public hamper wngmani abo belai kheno chwng dukhojonok. Karon obo manisik no chwngno kaisa tamni hwnai chwngno obo kaisa manisik agat, kok wanjwi khe manisik agat. Chwngno agat dwmas khlaisio. Karon chini bihik bwsa tongo, porinani tongo, hamya chaya tongo, kwbangma chini tabuk problem tongo. Chwng ek din thanani je chini belai kheno kosto. Chwng tangwi tini oro 2 mas, 3 mas chwng naising manai, abo sombhob wngya. Chwng jora nangkhe chwng bwskango kaham podokhep nanai, chwng andolon khainai, sara Tripura ni borok chini andolon no nukthung, khwnathung, chwng obono sanai. Karon obo hai khe chwng 1 mas, 2 mas, 3 mas, 4 mas, 5 mas, 6 mas hai khe rwjagwi chini tangkhe chwng bai sinai. Ar onek jon borok phone khaio, ang secretary hisabe aro phone khaio, "Bahai sir, tam bumtwi?" Hingkha khai, "Ari sing ya khobole khaino, rang se kwrwi khe, rang kisa rodi hai chengrok mahano, rang kisa rodi, borok bithi sana bo se rang kwrwi khe," hwnwi no. Hai ekabai bithi sana rang risidi, 300 poribar no protekta account e 1000 taka rang dai risidi, bithi sai thibai sidi chwng. Chwng bithi sai thisinai. Aboni bagwi ang sao, chwngno taratari sombhob nani wngthang, hai khe chini borok kotor andolon chwng bwskang se wngjaknai. Tangwi obo aswk khe chwng buktubuki naklai, obo borokni nichoi borokni oro gability tongo, omo borok amono songsodhon khaithwng, hai khe chwng andolon kotor thanani baddhota wngnai. Bisingo habwi norok tamo saimani phaikha? Bisingo habwi thangkha, chini thangkhe evidence tongo, goto February o manjak, pension mankha, bini loan tani tongkha. Community loan ni tani tongkha, othocho community rang maya. Commutation loan. Commutation loan tani tongkha. Regularize khlaiyo, borok tamo Commutation loan tani tongkha. Recovery khlai tongkha. Kisi kisu hwnkhe February ni rangno ri pekha borok. Mang makta abo sini oro evidence tong. Chwng abo bung san thangla. Borok joto bari thangkha. Amo ni kuko tamo huijak tong. Baksa mano, baksa maya. Obo bo chwng swngnani nang bung. Borok naikhe chwng a evidence no chwng rwi mano. January, February o wngnai baksa rang manwi thangbai kha. Rang bo mankha, bebak manwi thangkha. Arang khe boroni, arang khe boroni phai. Abo boroni phai abo. Abo hai kheno kwrwi kaisa development, kwrwi administrative ni management hwnwi ADC haphangni phasing yasi surka pension ni rang manya retired employees rok. আপনারা ডিসিকে রাজ্য টাকা দেওয়া হয়েছে, অর্থ দেওয়া হয়েছে, কিন্তু সেই টাকাটা তো আমরা বিলি করতে পারতেছি না। না আছে ডেভেলপমেন্ট, না আছে অ্যাডমিনিস্ট্রেশন, কি আছে? সব স্যালারি করার পরে পেনশনগুলা জিরো হয়ে গেছে। তো আপনাদের পরিবারে যদি পাঁচজন থাকে, পাঁচজনে যদি আপনি ঠিকভাবে বিলি বন্টন করে খাওয়াইতে না পারলে, এটা কি অবস্থা পরিবারের কর্তা? এটা কি পরিবারের কর্তা? এটা কি হইতে পারে? এটা তো অনেক মানে ওয়ান্ডারফুল, এটা খুব বিপজ্জনক এটা। কারণ তোমার বাচ্চা যদি পাঁচজন থেকে যদি একজন খাইতে না পারলে কি হবো অবস্থা? আর কি হয়েছে, একটু আগে আমাদের সেক্রেটারি বলছেন যে পেনশন চালু করছে, commutation, gratuity, gratuity আর স্যালারি তারা দিছে না, অথচ কমিউটেশন থেকে তারা টাকা ডিডাকশন করতে আছে। What's wonderful. এটা কি হইতে আছে? এটা কি, এই টাকা কোথায় যাইছে? এটা আমার তো কমিউটেশন দিছে না, তো কমিউটেশন না দিলে কি করে টাকা কাটছে? আমি এখন 60 প্লাস, আমার 60-র মধ্যে তারা কমিউটেশন দেওয়ার কথা, তাহলে আমি আরো 15 বছর বাঁচলে আমার এটা রিকভারি হইব না? আমার যদি 63 বছরের মধ্যে দিলে এটা কি লাভ হইল? কি লাভ হইল? Amo saboni dos wngkha na? এইটা আমার মনে হয় এডিসি অথরিটি এখানে অনেকটা তাদের প্রশাসনিক বা বিলি বন্টন ক্ষেত্রে আমার হয় ত্রুটি আছে, কারণ বিলি ঠিকভাবে বিলি হইতাছে না, কোনো ব্যালেন্স নাই। কি ব্যালেন্স আছে? পেনশন কিছু তো না। আমরা এত প্রস্তাব দিছি, 2024-এ যে পেনশন গেছে ওদেরকে কিছু দাও, আবার 25-এর জন্য আবার ব্যবস্থা করো। এইভাবে গ্র্যাজুয়ালি যদি দিতে থাকে, এটা তো অনায়াসে শেষ হয়ে যাবে। কিন্তু সেই জিনিসটা তো না, একদম জিরো। 23 এবং 24 পুরা পেনশন জিরো। তো এইভাবে কি চলে? Patimungno tei hasteni montri okrani thani bo sogwikha ADC haphangni mungwi tal bital kok silsamung. Abo hai kheno painani nogo pension issue no twi kotor jwngjalo kwlaikha Tipra Mothani ADC haphang. Hai khe phainai ADC chongbari o aboni kotor sampli kwlainai hwnwi salai tongkha hasteni kwbangma Tiprasarok. Khumulwngni simi Surojitni kokthum, Chini Khorang.